Şimdi siz yaklaşık olarak bir aydan beri horlama protezi kullanıyorsunuz. Bugün bir kontrole geldiniz. Hazır bulmuşken ben böyle bir video çekeyim istedim. Çünkü bunu istememdeki amaç şu, sizin gibi gerçekten çok insan var ve bu insanlar ne yazık ki hasta olduğunu bile bilmiyor. En azından onlara bir ışık olabiliriz. Şimdi size şunu soracağım. Biz tedaviye başlamadan önce bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Hayatınızı nasıl etkiliyordu? Bunları bir anlatabilir misiniz? Sonra da neye başvurdunuz, sonra olmayınca bize nasıl geldiniz? Bunları şöyle bir özetleyelim böyle kısa kısa. İlk başta göğüs doktoruna gitmiştim. Yük apnesi var dedi. Cihaz verdiler. Evet. Cihazı kullanamadım. Evet. Bayağı bir sıkıntı yarattı. Aslında maske şöyle, çok etkili bir yöntem ama maskeye biraz alışmak, biraz yetenek gerektiriyor. Evet. Bisiklete binmek gibi herkes ne yazık ki alışamıyor. Doğru söylüyorsun. Ben burnumdan nefes alamadığım için alışamadım. Hı hı. Sonra YouTube'da sizi gördükten sonra... Tamam ama önce, oraya gelmeden önce size ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Mesela hayatınız nasıl etkiledi, işte yorgunluğunuz vesaire? Yorgunluk, uykusuzluk, gece uykudan, affedersiniz özür dilerim söylüyorum, idrarle çıkma çoktu. Çok yapar. 7-8 kere yemek, gıda devamlı istiyordum, şeker istiyordum, tatlı istiyordum devamlı böyle eşimden. Ve bunlar kayboldu sağ olun. Teşekkür ederim sizin sayenizde bir aydan. Peki horlama performansı nasıl mesela? Eşiniz mutlu mu? Mutlu. Evet. Çocuklarım da mutlu. Annem de mutlu. Güzel. Hepsi dua ediyor size. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Peki gün içerisindeki yorgun olma halleriniz nasıl oldu? Hiçbir şey kalmadı. Güzel. Çok rahatım. Yorgun kalkıyordum uykudan ama şu anda yorgun kalkmıyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde artık görüşmek üzere. İnşallah. Teşekkür ederim.